Pura-pura buta. Ka dawa. Hah? Berarti dia mesti pembukaan pun. Oh, protokol ya pun. Lé, yuk kita mulai acara aja, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzalal huda bit taqwa. Ha? Awalan ya bina an tadhkurullah azza wa jalla. You pray to Allah, the word of the word, the creation, the holy worship, Al-Quran. Yes. Ya, ureueng buta ngon ureueng buta. Oh, nanti nak ya, ya. Ya, ya. Ka. Ka. Yang mulia kepada Teungku Imum Syik Teungku Hasballah selaku ayah rohani kita bersama. Ya, ya, dah meninggal. Kah roh nyan mana kuat. Ka, ka, ka. Ka, ka. Ni orang dia, yang dia boleh. Ka, ka semua nyan. Oh, ka. Dawa Haruna tu mai. Ah, tak palih roh ni. Ka tuha bi anak-anak. Ya. Bukan tu kok julo. Yang saya muliakan. Dia dengar nya pun kena lah, pun kena. Bukan tu buat kurang. Oh. Ka. Tapi ka salah boleh, boleh. Empat salah. Hana salu. Ya, kau. Ya, ini ada. Salu. Salu. Dia lupa lagi. Jadi, dah, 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 dah. Salu bukan salu meunoe iron, ureueng buta bak ron, di kana tu, tu, tu. Trek, tu, tu, kan. Berarti dah salu belum nak, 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 nak. Oh, itu, itu, itu. Anak muda. Yang ni yang muda. Tak peugah haba ngon ureueng buta, ngon ureueng buta, tak peugah. Assalamualaikum, nyoe dah baca. Ka, nyoe, nyoe. Assalam, perkenalkan diri. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka. Anak beu, anak beu. Alhamdulillahilladzi anzalal huda bit taqwa. Awalan hayya bina ayatullah azza wa jalla fa a'mana ni'matan katsiratan hatta yastati'an yajtami'an fi hadhil masjid agung Paya Ite. Ya. Praise to Allah, the word of the word, the king of the king, the king of the worship. Yes. Ka. Ha. Yang kamoe muliakan kepada Teungku Abu Rohani geutanyoe bersama, tameulakée beuseuhat badan, waras pikiran, bagah maté. Apa Abu Rohani? Abu Rohani yang itu, ini pimpinan jamaah haji. Memang agak ron pula, ini ke apa bulan tak maté. Ka, meunoe ji, ayah rohani. Ya, ya, ya. Ayah rohani geutanyoe bersama, tameulakée panjang umur. Ka. Nyan kepada remaja seumeujid. Ya. Nyan lom kepada teungku-teungku jamaah masjid Paya Ite yang dirahmati Allah. Ya. Ka. Ka. Ya. Jadi, ulôn tuan menyampaikan, mengulangkan kata-kata daripada tata kematian di dalam kubur. Ya, yang pertama. Ya, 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 ya. Malaikat. Meunoe, maksud jih meunoe. Bahkan dua belas. Ya, ya. Nah. Ya, yang tujuan hidup adalah untuk mati. Ya. Karena kita belum siap untuk mesti jadi amal macam apa muda. Apa muda salat kurang, sedekah enggak ada, mata buta. Kapan mau mati kalau bukan taubat? Nyan kan. Nyan. Jual tanah ambil duit sehari 20.000. Ya. Anaknya enggak dipikirkan. Sekarang siapa yang pikirkan? Nek Medan. Susah nek Medan. Jangan juga ini. Nyang na habéh breu-breu, até deungoe peue su nyan trét lé. Habéh sijah. Ka. Deungoe lé. Phon troh malaikat bak geutanyoe teungku, nyoe malaikat neupareksa apa mudan lé phon. Ha, jadi geutanyoe berhubung teudangan. Oh. Ka, deungoe lé. Nyoe droen apa mudan? Jauh lé. Kan nyang betul. Dua apa HP tu, berapa tu? Mana betul, betul? Hah? Betul. Apa ni? Betul, betul, betul. Oh, kamu tahu? Oh. Macam tu boleh. Banyak udang ni dulu, apa? Mereka kami macam boleh tu. Dua hari macam tu. Apa mudah sini pun doa makan juga. Bukan, mana lain? Ah, itu. Sampai yang pun dia tak ambil, dia tak boleh. Oh, doa tidur. Doa tidur, cok. Cok, dia, empat yang madu baik ikat tu. Doa mandi junub. Doa. Oh, doa tu. Doa, doa. Baca seumayang. Doa. Doa apa yang nak baca nyoe? Nyan dan baik tu. Oh, doa apa yang nak baca? Nyan bismillah. Hana hana tu. Nyan payah dia, teman payah tu. Payah dia. Oh, gimana dia? Hanya ka hék, jadi nyoe berarti nyoe hana meuteumé lom nyang memang na. Mana? Nyang jauh dah ya? Lôn tuan saya kata bak betul dia berangah. Oh, nah. Nyang bangai MC dia. Nah, tilang ribu. Mana MC dia nyang belum tahu. Saya panggilkan yang lagi yang MC. Mata ceng tu. Ulôn tuan. Oh. Ulôn tuan panggilkan. Jadi, tengok yang mantong kena, yang mantong kena. Hana laén, tak laén daripada yang bernama Zulfikar. Memboleh kita Teungku Zulfikar sama, berasal dari Ya. Ya. Orang boleh kita Teungku Zulfikar sama, datang ke sini. Ulang lagu nya, pada ulang MC, ulang MC. Kami panggilkan kepada Teungku Mudan, ha, dari Desa Pu. Ulang, ulang, ulang. Ya, nak dulu sensor, mendapat tu je konten. Ulang dulu, ulang dulu. Makin betul. Jangan apa tu. Oh, tak. Jadi, itu juga. Oh, kita tujuh ni. Dulu macam apa? Janji itu rukuk. Mandi belum dah. Bang, bang, kau dulu. Apa? Aku belum tapi. Tapi dah beli. Jangan tu. Jangan apa tadi? Jangan apa tadi? Ka. Ka, dari phone, dari phone. Wih. Saya panggilkan, ya, lagi aku. Oh, saya. Bèk, bahasa Aceh. Lagi bunoe bak phone, lagi bunoe lagak tadi. Saya bahasa Indonesia. Bukan keu nyoe beli tapun peugah. Ulôn tuan panggilkan. Ah, ya, baik. Ustaz, ayo, yang hana cek, yang tadi, yang antara. Oh. Yang bernama Zulfikar sekarang ini akan membawakan syariat-syariat yang telah tertentu. Yang mana? Ya, ya. Bahkan yang sedang tertulis, bahkan yang tertulis kajili. Nah. Ya. Jadi, Teungku Balek Tanjung akan dijelaskan yang sebenar-sebenarnya. Ka. Beutôi. Inoe lôn harab pat teupeu mandum nyang satu dua kaleng lagèe Teungku, nyang bèk tuwo-tuwo neuti aneuk-aneuk péng di batèe nyang ka beutôi. Meunan. Ka, ka. Boleh, boleh, boleh. Ngetrek ka panyang jauh. Lhèe boh, lhèe boh, lhèe boh, lhèe boh. Ka. Alah, hai dah, lhèe boh, hidung apa? Kamu nak ka pidato? Kon bèlè, nyoe, nyoe pidato jih. Kau nyan ni kan nyoe. Nyoe pakai hidung, inoe, nyoe atai kaiban, nyoe tui seumayang, keumè, nyoe geubi tajak dua tu. Bunoe, ban ka idong. Langsung nyoe ka cok bang. Nyoe kon idong, dia, kan? Wah, ni semua. Mati, nyoe ka idong. Itu bajèe, itu bajèe, kamu nyamar dua. Tajak wiri, kamu beraja, manusia tu buang beraja. Bagus. Bagus, dia orang paling. Gunung denda, gunung denda. Tengok mereka ni, pernah jadi nyamar. Ka, maksud jih kita suruh bajèe beulagak dari bukon nyoe, bajèe tu kolor-kolor ni, bajèe habéh buka. Nyoe ka dulu. Nyoe tak koh uk nyoe. Ya, koh uk. Oh, tak koh uk. Nyoe tak perapi nak hi Mercedes Benz. Ayo. Nyoe betul-betul juga. Nyoe, ha, apa, nyoe. Nyoe, nyoe deh, nyoe, ha. Kau nyoe kau mayang ni. Nyoe, kau, nyoe, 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 kau, nyoe, nyoe. Nah, kena tampil tu kan yang ni dia. Ya. Tampil tu. Oh. Kayak kah, kah beuratoe watèe bak keudua lôn dekat rumah tu. Hanya damé droe nyak trek di. Oh, pasal trek itu yang paling betul. Oh. Blang Kejeng gede. Blang Kejeng. Padum sewa? Padum apa? 200 muta. 200 muta ya nak kamé-kamé dah pompa. Pedi. Pedi lah. Nyoe lé jinoe, ha? Nyoe lé ji, ya, lôn ubah. Bos, bos. MC. Jinoe pun siap-siap akan berbuat pemilihan. Yo, meunoe, Mat. Ya, meunoe, Mat. Meunoe, meunoe, Mat. Jinoe, belek, belek, jinoe. Meunoe ji. Meunoe ji, meunoe. Oh. Meunoe, ha? Ah, meunoe, ha? Oh, dah nyoe buah na listrik. Oh. Ya. Ka, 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 ka. Ka. Lepas itu kita, dia banyak lah MC je. Nyoe nyang hana taleuek tanyoe, lôn panggil jinoe mubalek tanyoe nyang hantom pernah taleuek. Ha, tanyoe lah. Nyoe teuntèe lah, hai tanyoe. Jinoe telepon, pernah tinggai, buat mayat, Tuhan na, ya, ampun. Kemudian, tamah ke kepastian ampun, tamah jumlah besar juga pun sesuai dengan Sebab nyang tadi betul. Anggaran nyang tadi. Anggaran dasar dengan Nah, kalau tak tamong laju, bernama gaya mesti Ustaz, Ustaz. Padum bulan. Nyoe. Padum bulan tu padum. Dia kata, Yue kupi hana payah bayeue pre. Bèk, sayang muai. Sayang ka ada cak pun teh ka gating ka sayang. Kalau itu lebih, 20 lebih dah cak peh, ingat tentang ke gua muka ni, muka ni. Oh, dia, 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 sayang pulang muka apa? Ada. Apa ni? Nyoe, rasa ada rumah. Hah? Nyoe, cak, nyoe, nyoe, lupa kamu ingat. Ada berai kai berkal. Ha? Nyan pane nyang raja? Jauh beuet. Ha. Nampak? Ha, oh, ada pane nai don. Nyang kape ka reuloh bijok uji. Nyan culo entek ha. Entek modern pekau. Modern baru ya? Ha. Nyoe jah nyoe mantong dah ya. Ada, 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 ada. Asai karap maté ka sayang kubur. Beurapa 5.000, 10.000, dah peuet tanoh bukan ni, ha, 10.000. Apa kau bilang madu, mana iman? Mana iman? Kau kapi laju ke? Tak ada pun dah peugah. Ka beureh lôn bayeue, jadi bunoe meunumpang Abang Jul. Ikei Abang Jul lantik péng kitab seutoe tu, enteuk seupôt cok bandum kaum saya nong. Pane enteuk baik kau ni tu. Dia enteuk hidup ni bunoe. Ke bunoe peugah, peugah tengok depan bunoe teh telepon tu biji duk kubur ngabu ke ni. Peugah masalah kerja. Ha. Kau lagèe droe peubloe tanoh bagi cok péng 20.000, 10.000 keu aneuk tadi nyan. Hai, buka, buka dulu sedekah tu bang, buka. Meunyoe barang soe-soe nyang tem seudeukah, ka, raseuki geubri Allah tak teuhingga. Raseuki nanti Allah tak teuhingga. Tak tersangka. Ya, ka sakét droe. Ai, tak teuhingga apa tu nyan lagi. Tak teuhingga berarti han putôh-putôh raseuki troh keudroe tiba-tiba meunan. Nyang tu tak tersangka. Tak terduga. Oh. Nyang keumakan ni, payah, payah, payah simak ahli nujum, kitab ahli nujum. Tak kusangka, tak kuduga, tak percaya. Tak, oh, tu. Jadi, kau malam Sabtu nyoe lôn ceramah, yue ceramah di rumah masjid PIT. Di masjid nyoe, ayo. Oh, masjid PIT. Oh, buka. Ah, ceramah. Di tengah jam 200.000 aku hai tu. Betul. Nyan inan nak di Edi. Kata hari. Ini yang masjid lo, dia pandai buka. Ini yang baik lagi. Meunoe ji pun ji dapat pamer lo. Ka ilèe Pak Muda, ya sampai ni tau yang dia nak dah ni. Ha. Ka sampai Rawi ni. Ha. Nyan dak nyoe. Booster, booster memang mantong aktif ataupun siteungoh aktif? Nyang booster aktif meuri di Lamblang na. Nyang penting dah. Nyang aktif na Lamblang tadi. Dia mana bu? Itu dah. Imam Ibnu Haba. Ha? Imam Ibnu Haba. Datuk Ibnu Haba. Ha? Oh, dah lu tuan cakap apa lemang. Paléng. Apa laju, apa laju na? Kopi. Kopi laju. So. Bang Yan bak hana tu. Memang dan sah dia Bang Yan. Hai, Pak Muda, gohlom ikoh bari musu, tang ting, tang ting. Di lôn moto-moto dah ka idong inoe. Ha.